Bienvenidos sean al programa Salid Pueblo Mío. Disfruta de tu programa favorito. Con el auspicio de Levi Company Technology y la radio Tercer Éxodo, presentamos Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti. Aski alwakiphanaya, munata jilanaka, kullakanaka, jumanakan jilatama, hermano Lino, mä kutimpiwa arumt'anipxsma aka sábado willjta qhantatina. Diosan sutipax alawatäphan. Yasta ratukirakiw tukuyasktan aka septiembre phaxsi. Jisa, akax yasta último sábado, qhip qhipa sábado. Ukhamakipansti alaxpach Diosarukiru wal Dios pagartana. Todavía jupax jakañ vida mayt'askistu aka uraqxana. Jumanakaru Diosan arunakapa parlt'añataki. Más que todo, aymar laxra parlt'asiri jilanaka kullakanakataki. Diosay ukhamax bendispan aka alwatana. Janiraru Diosan arunakap liyt'askasina. Y munaraktanwa yatiyäwinaka yatiyaña, ukxarusti munaraktan arumt'aña. Pero janir ukanakar purkasaxa, wali sumapuniwa, alaxpach Dios awkiru yuspagart'aña. Aka sábado willjta qhantatina jikxataskasina, aka Radio Tercer Éxodo jawkana. Diosaru ukhamax oración tuqi jak'acht'asiñäni. Señor Jesucristo, aka alwatanwa yuspagaransma, jumax permitista mä kutimpisa, graciam tuqi, munasiñam tuqi, jikxatasiñaxa aka Radio Tercer Éxodo jawksa tuqina. Siempre qullan arunakama yatiyañataki. Aka qhip qhipa mensaje apanita mä profeta tuqi. Aka glorioso evangelio. Jumax permitista aymar parlt'asiri jilanakaru, kullakanakaru yatiyaña. Ukatwa, Señor, jumar wali yuspagarsma. Ukhamaraki, Señor, aka alwatanx khitinakatix niya ist'apxi aka Radio Tercer Éxodo. Señor, jumax bendist'am uka jilanakaru, kullakanakaru. Yaqhipanakax wali jaya lugaranakana, yaqhipanakasti jak'a lugarankiraki, ukampis waljaninakawa aymar parlt'asiri jilanak kullakanakax utji, jupanakatakiw wakist'ata aka programaxa. Señor, yanapt'awaytay ukhamax aka alwatana, jumapachpaw lakaxs usata, amuyuxs usata, qillqatanakamps uñacht'aytata, ukhamat, Señor, taqi ist'irinakaru arunakama, musq'a arunakama, wiñay jakañ arunakama parlt'añataki, yatiyañataki. Más que todo, khitinakatix ajllitäpxi, janir aka mundos qalltatäkäna ukkhatpacha, jupanakawa kusisipxi, jupanakaw p'arxtapxi, jupanakaw uñatatasipxi ikitatjama. Kunja kusisiñas, Señor. Ukhamax, Tatay, yanapt'ita, yuspagarsnawa aka alwatana. Jesucristo santo bendito sutimaru, ukhamäpan. ukhamäpan. Bien, Diosay ukhamax bendispan, aka alwatana. Muntanwa arumt'añaraki mayampisa, familia Chuquimia. Kunjamakisipktasa, taqpach familia, especialmente jilata Edgar Chuquimia. Jumawa arumt'atätaxa, aka alwatana taqpacha familia, esposama, wawanakama, taqini. Jumax siemprepuniwa ist'askta aka Radio Tercer Éxodo. Diosay bendispan jilata, aka zona norte, jawksa tuqina, jumaxa Altupata lugarana ist'ataxa. Dios bendispan. Arumt'araktanwa Río Seco, uka lugararu, zona Río Seco, Altupata lugarana, ukasti José Huanca. Jilata José, Diosax jumarux bendispanaya, jumax siemprepuniwa isch'ukitata, aka Radio Tercer Éxodo, Diosan arunakapa. Dios jumar bendispan. Seguramente waljaninakawa zona Río Seco uksanx ist'apxaraki, jupanakarus arumt'araktanwa. Ukhamarakiwa, jilata Vicente, jilata Sarro, Vicente Arruquipa, juparus arumt'araktanwa. Jilata Vicente, kamisaki, Diosax jumampïpan, jumas arumt'atapunïtawa, siemprepuni jumaxa ist'araktaxa Radio Tercer Éxodo. Dios bendispan. Ukhamarakiwa, aka alwatanx arumt'araktan, ukasti Anqaxa marka, México, México, uka lugaranxa utjatapawa aymar parlt'asirinakaxa, ukax Bolivia uraqit sariri. Jis, Bolivia uraqit saririx diferente lugaranakankchixay. México, jach'a marka khaya España markans utjarakiwa. España jach'a markana. Taqi lugarankiwa Bolivia uraqit sariri residentes. Jupanakaw ist'apxix, jupanakarusa arumt'araktanwa. Taqpacha jila kullaka México markana, aymar parlt'asiri jilanak kullakanaka, jumanakawa arumt'atäpxta. España markans ukhamaraki, España, España, jaya markächixaya. Walja bolivianonakaw ukankixa. Bolivianos y bolivianas. Jupanakax arumt'atarakiwa aka alwatan. Dios bendispan. Ukxarusti, munaraktanwa yatiyaña, yatiyaña, awist'aña, jay ukham sañaspach, ¿no? Dios mediante, Dios mediante, jutiri miércoles viajt'awayañäniwa, Dios mediante, Perú, Perú lugarana, utjiw walja jilanak kullakanaka, Diosana wawanakapax. Waljaninakampiw uñt'astanxa jaya maranaka. Jupanakaruwa arumt'iri muntan purt'aña. Jupanakaruwa muntan kamisak jila, kamisak kullaka, walikit sarantasipkta, jay ukham sas, ¿no? Personalmente. Ukhamaxa, hermanos de Calacota, ya, Pomata, Calacota, uka lugaranxa utjchix mä tabernáculo. Diosan utapa, ukan Diosan wawanakapax sirvipxaraki. Jaya maranaka. Juan Romero, jupanwa awatirix, jaya maranaka, ukampis Diosaw apas juparuxa, jichhasti Félix Romero, ukaw sarayaskarakixa. Ukhamax jilata Félix, jumax arumt'atätawa, en alguna manera, jumax ist'askpachätawa seguramente, ukhamaxa miércoles, miércoles arumawa, Diosar yupaycharaksna jumanakampi. Khaya Wapaka uka lugarana, sector Calacota uka ujitana. Diosaxa wakichpanaya. Jumax awist'am jilanakaru, kullakanakaru, uka miércoles jayp'uxa mä servicio de culto. Diosar jak'achasiñäni, q'uchuñäni, orañäni, Diosan arunakapa parlt'asirakiñäni. Wakispanay ukhamaxa, jilata Félix. Khitinakatix ist'apxta, awist'apxam, awist'apxam. Jilata Raúl Gómez. Jumarus visit'arakimawa. Ukhamarakiw muntan visit'aña los demás jilanakaru, tiempox ojalá utjaspa. Jilata Rufino, jupax wali ch'amaqarita, tanto esposapa, jupanakax tiempopan wal Diosar sirvipxix, pero jichhax wali ch'amaqaritäxapxiwa. Janiw sarnaqañs ukakamp puedxapxiti, entonces muntan Diosar entregt'aña. Ukhamaraki Mariano Carazas, jupanakarus Diosax munphanay taqi ukanaka. Ukhamax Pueblo Libre purt'arakiñaniwa, kullaka Segundina, jupar arumt'iri, ¿no? Ukhamaxa awist'apxam, jila kullaka, ukasti jutir miércoles. Dios mediante, jueves, Juliaca lugaranwa muntan, Juliaca, Perú, uka lugaranki, uka jilanakampi, kullakanakampi, también Diosar yupayst'aña mä servicio de culto ukana. Pastor Román Callata, seguramente jupawa suyt'askistani, jupanakampi juntuwa hermanos, ¿no? Hermanos de Jasana, tanto Juliaca, jupanakampi junto, Diosarux suyt'awaysna. Kun jakusiñaspas ukax, ukhamax awist'apxamaya. Y hermano Billy, jumax Juliaca markankstaxaya. Awiskipt'am, awiskipt'am jilanakaru. Jueves, jueves, jutir jueves, jayp'u tuqiruwa, mä servicio de culto ukana, Diosarux yupayst'awañänixa, Dios mediante, Diosa wakichpan. Ukhamaxa, viernes munaraktanwa, ukasti wali jaypachawa, ¿no? Wali jaypachawa, Panascachi, comunidad Panascachi. Kawkhantixa jilata pastor José Rojas. Inasa kalwatanxa ist'asksta. Jilata pastor José Rojas, jumaru arumt'ansmaxa. Jumampi munaraktan arumt'asiña. ¿Por qué no? Diosaxa wakichpanay, ukhamax uka lugarana Diosarux yupaycharaksna. Comunidad Panascachi, Perú. Jawka lugarana. Bueno, sábado jayp'u, ukhamaraki domingo jutiri, ¿no? Ukasti munaraktanwa comunidad Yaputira, Machaca marka, ukawjana, pastor Orlando Mayta, jupampi Diosar jak'acht'asiña, taqpach jilanak kullakanak khitinakati ukawjankapkta jumanakampi. Diosax ukhamax wakichpan, awiskipt'apxam, awiskipt'apxam jilanaka kullakanaka. Niya kimsa, pusi personanakaw purt'aniñani, pusi personanaka. Ukhamaxa, Diosax yanapt'istpan, Diosaraki taqi kuns wakichirakpan. Jupan amparapanktanu. Ukhamax Dios mediante istanwa, aka Radio Tercer Éxodo uksa tuqitpacha. Siemprepuniwa ist'apxix Perú lugaranxa, diferente lugaranakana. Wankani, Wankani, jilata Simón, jumampis arumt'asirakiñaniwa. De repente, algunos hermanos, khitinakat ist'apxi uka lugaranxa, jumanakampis arumt'asiraksna Dios mediante. Paskasina, ¿no? Hacia Yaputira. Wankani, uka chiqapunixay paschiñanixa. Ukhamaxa jilata Simón, esposapa, kullaka Rosa, jumanakaw arumt'atäpxtax. Ukhamax Diosax wakichpanaya, jupan amparapanktan, voluntadap luraspan Diosax. Ukhamasti, ukaw comunict'awaytanxa, aka alwatanxa. Jichhasti, mä q'uchu, mä q'uchu, Diosar ukampi yupayst'awañäni, aka radiotpacha. A ver, jilata técnico, mä q'uchu, alaxpach Dios Awkiru wakisiw yupayst'aña. Akaxay mä alabanza. Taqi jakaña. q'umacht'asirakitaya. Jakañaxa churxsma, yakumana irnaqañataki. Gloria a Dios. Alaxpach Dios awkix bendispan, uka q'uchux Diosatakiw. Taqi q'uchunakaxa Diosatakipuniw q'ucht'atax, juparuw yupaychtan, sutip jach'añchtan. Jisa. Alaxpachanx angelanakaw q'uchupxi. Aka uraqinsti Jesucristona qullan wilapampi alata. Jesucriston qullan wilapampi taqi juchanakat jariqata creyentenakawa yupaycharaktan. Aka uraqitpach Dios bendispan ukhamax. Kunja sumas uka yupaychäwix wilamampi jariqitay. Solamente Jesucriston wilapan utji qhispiyasiñax. Jesucriston wilapan utji qullatañas. Jesucriston wilapan utji taqi juchanakat q'umachatañas. Janitix uka wilaspa. Kunjamat jiwasax jucharar jaqix juchanakat perdonatasna, q'umachatasna, jariqatasna. Janiwa ni kunjamat. Pero Señor Jesucristowa Calvario cruzana jakañap churasi, sacrificio luqtasi. Jupawa jumalayku jiwi, nayalayku jiwi. Ukatwa Diosan iglesiapax, wawanakapax, Jesucriston noviapax, esposapax jach'añchtan. Ukatwa aka qullan glorioso evangelio yatiyasktan. Kunaymana laxrat parlt'iri aka uraqpachan Diosan wawanakaparu. Especialmente aka programasti aymar laxra parlt'asirinakataki. Dios ukhamax bendispa. Ukhamaxa, niyawa yasta tukt'ayasktan paqallqu ángel mensajero, jawkatwa jumanakampix parlt'astanxa walja programanakana. Primeros programanakanxa pasiri phaxsinakax parlt'astanwa alaxpachankir angelanakat. Ukat chhaxa mantanxa aka uraq qhankiri angelanakatraki. Paqallqu angelanakawa utjatayna. Paqallqu iglesiarakiwa utjarakitayna. Niyawa suxtiri ángel mensajero, ukatx pasirix palt'anxapxsma. Jichhaxa mawk'a mantañaniwa, mantañaniwa paqallqu ángel mensajero. Jawkaru, khitïtaynas. Niyaw akhakamaxa, Dios mediante, yatiwayxtan, khitïnsa Éfeso uka iglesian ángel mensajero ukax, Dios tuqit khitanit. Uka iglesia de Éfeso uka tiempon creyentenakaru yusan arunakapa luqtañapataki. Gloria a Dios. A ver, uka paqallq angelanakax aka Santa Bibliankchixay. Apocalipsis capítulos 2, khit a ver liyt'añani. Nayrïri qallta iglesiana, akham siw, capítulo 2, versículo 1. Escribe al ángel de la iglesia en Éfeso. Kun jakusiñas. Ve. Éfeso uka iglesianx. Éfeso uka iglesiatakix utjiwa mä ángel mensajero. Aka uraqin. Uka ángel mensajero ukasti mä chachaw. Sutipaxa Pablo, Pablo de Tarso, niyaw ukatx parlanipxsmax. Ukawa ángel mensajero Éfeso iglesiataki. Kun jakusiñas. Ukxaruxa liyt'arakiñaniwa Apocalipsis 2, versículo 8, ukax payïri iglesia, ukaxa Esmirna jay ukham sutini. Versículos 8 ukanx siwa, y escribe al ángel de la iglesia en Esmirna. Gloria a Dios. Ukax iglesia Esmirna ukatakixa utjarakiwa yaqha ángel mensajero Dios tuqit. Khitïtayna jupaxa, sutipax satänwa Ireneo, Ireneo, gloria al Señor. Niya ukxa jumanakaru parlt'anxapxsma. Kawkhans yurïna, khitïnsa, etcétera, etcétera. Ukxarux liyt'askakiñäni, kimsïri. Apocalipsis capítulo 2, versículos 12. Ukan castellanun akham siwa. Escribe al ángel de la iglesia, akanx siwa, a la iglesia en Pérgamo. Kun jakusiñas. Pérgamo. Jay ukham sutiniw. Uka iglesiatakix utjiwa también mä ángel mensajero. Pérgamo ukataki. Sutipaxa Martín. Martín. Jupax mä soldadochïnxay. Martín. Ukx jumanakaruxa awisanxapxsmaw. Ukxarux liyt'askakiñäni Apocalipsis capítulo 2, versículo 18. Ukanx siwa, escribe al ángel de la iglesia en Tiatira. Gloria a Dios. Ukaxpi, pusiri iglesia Tiatira. Jawkanx utjarakiwa yaqha ángel mensajero Dios tuqita. Ukasti Colombo, Colombo ukham sutini. Gloria a Dios, Diosan sutipax alawatapunïpan. Taqi akanakax imantata misterio ukankänwa, ukampins Diosaw aka tiemponxa taqi uka imantatanaka qhanaru apsuni. Gloria a Dios. A ver, jichhaxa liyt'askakiñän juk'ampi. Yaqha partimpi. A ver, Apocalipsis capítulo 3, versículo 1. Ukanx siwa, escribe al ángel de la iglesia en Sardis. Ve, Sardis. Jay ukham sutin iglesia. Uka tiempotaki, uka iglesiatakix Diosax wakicharakiwa yaqha ángel mensajero. Uka ángel mensajero Sardis uka iglesiatakixa Lutero, Martín Lutero. Niya ukxa jumanakarux parlt'anxapxsma. Niyaw parlt'anxapxsma. Gloria al Señor, kunja kusisiñasa. Ukxarux liyt'askakiñäni. Apocalipsis capítulo 3, versículo 7. Ukanx siwa: Escribe al ángel de la iglesia en Filadelfia. Filadelfia. Dios bendispan. Ukax suxtiri iglesia. Uka suxtiri iglesiatakix utjarakiwa suxtiri ángel mensajero, suxtiri warawara, 7 warawara, ukax paqallqu angelatwa parlaskaraki, paqallqu angelaru uñtasiraki. Ve, entonces, uka Filadelfia, ukan ángel mensajero Dios tuqit, Diosax khithanixa, ukaxa satarakiwa Juan Bislé, Bislé. Pasir programanwa niya tukt'ayxtanxa. Gloria a Dios. Chasti último, último, kunalaykutix utjiw paqallqu. Castellano sataxa siete ángeles, siete estrellas. Paqallqu Diosan arunakapa arsurinaka, paqallqu warawaranaka. Gloria a Dios. Ahora, último, último. Ukax jikxatasiwa Apocalipsis capítulo 3, versículo 14. Castellan arunx akham saw qillqt'ata: Escribe al ángel de la iglesia en Laodicea. Laodicea. Diosax bendispan. Chaxa aka Laodicea iglesiana uka tiempotaki Diosax wakicharakiwa yusan arupa arsuñapataki, yatiyañapataki aka mundo enteror. Porque jichhüruw aka tiemponaw jikxatasxtan aka paqallqu iglesia tiempona. Paqallqu iglesia tiempona. Paqallqu warawaranakana urupana. Paqallqu angelana urunakapana. Nusparkañaxaya. Jisa, mayninakaxa janiw creyipkaniti. Pero aka arunakaxa Diosan ajllita wawanakapatakiw. Janiras aka mundox qalltatäkäna ukkhatpach ajllita Dios tuqit, Diosan iglesiapañataki, Diosana noviapañataki, Jesucriston esposapañataki. Jesucristox thaqasitayna. Según Efesios capítulos 1, versículos 4, versículos 5, uka qillqatanakarjam. Diosax ajllisitayna. Chax uka Diosan ajllita wawanakapawa sapa iglesian, sapa tiempon p'arxti aka ángel mensajeronak tuqi. Porque ukaw propósitox. Ukatakiw Diosaxa Pablorusa, Ireneorusa, Martín juparusa, Colombo juparusa, ukhamaraki Lutero, Juan Bislé, taqi jupanakarus Diosax usatayna como mä instrumento. Jupanakax Diosan arupa luqtapxañapataki. Jisa. Aka iglesia de Éfeso ukanxa seguramente utjänwa walja prediquirinaka. Walja predikirinak, Diosan arup arsurinak. Santa Biblian liyt'astanxay, por ejemplo, qallta qallta iglesianxa. Felipex mä diaconun, pero ukas evangelistapax predikirin Diosan arunakapa. Apóstol Pedros Pentecoste urux jupaxay predikchix. Hechos capítulo 2 ukanxa. Ve? Jupanakax aposento alto ukanxa jikxatasipchinxa. 120 personanak, tanto chachanaka, tanto warminaka. Jupanakawa Qullana Jayumpi bautist'atänxa, ukatï hasta jupanakax mistanipxi. Inas khuri liwi liwi, aka liwi liwi, yasta yaqha extraño laxranakat jupanakax parlapxi. Ukat, uka tiempo Diosaru iyawstan siri chachanaka, warminakas burlasipxän, akanakax umaratarakisa, akanakax macharatarakisa, machjatäpxiw akanakax, mayninakax sapxän akanakax loconakar tukutarakisa. Kunaymanaw uka tiempo creyentenakax uka 120 Qullana Jayun bautizat creyentenakarux tratapxäna. Ve, uka alwapï apóstol Pedros parlanxa. Ve, entonces waljani utjänxa uka tiempo Diosan arunakap arsurinakax. Pero ukat Diosan arunakapa arsurinak uka ministronak taypitxa, maynipï jilïri Diosax ajllisitaynax, ukaxa Pablo, Pablo de Tarso. Ukanpï uka Éfeso iglesia tiempona Dios tuqitxa universalmente uka tiempon Diosan arunakapax predicatañapataki, parlatañapataki, exactamente mä sana doctrina. Ve, vale glorioso, qullana Diosan arunakapa, jan apaqata ni apxatata. Kunja kusisiñas ukaxa. Uka todavía Gálatas libron juk'amp lugaranakan apóstol Pablox sänxa: Khititix kuntix nayax parlapksmax ukat yaqha kast evangelio parlapxätamxa, kamsisa castellanonxa, sea anatema sixaya, waxsañ munixa, maldicitäpxan, maldicitäpxan. Kuna evangeliotix nayax parlapksma ukat yaqha kasta evangelio parlapxätamxa jupanakaxa maldicitäpxan siwa. Entonces, aka Diosan paqallqu angelanakapaxa, kunjamtix apóstol Pablox kawkir evangeliotix parlkänx, uka pachpa evangeliowa parlapxi sapa iglesian. Ireneos uka pachpa qullana chiqa arunakwa tiempopanx parlaway creyentenakaru. Martín ukas kimsïr iglesianx jupas igualuk parlaski. Colombo ukas Dios tuqit qullan ajayumpi, qullan ajay ch'amampi, jupax kuntix kunjamtix Pablox parlkän uka pachpa glorioso evangelio yatiyaski uraqpachar. Jisa. Uka pachparaki phisqiri ángel, ukasti Martín Lutero, lo mismo. Jupax kunakast evangeliotix Pablox parlkänxa, uka pachpa evangeliowa qhanañcharaki. Uka Sardis, uka tiempon, uka iglesian, uka tiempo creyentenakar. Ni apaqasa, ni apxatasa. Jan ukax kuntix qillqatanakan qillqatäkäna ukhamarjama. Ukatpï jupanakax maysatxa warawaraнаkäpxix. Porque sapa edadanwa jaqix Diosatx saraqti. Aun mayninakax yapantapxi, mayninakax todavía yaqha kast evangelio parlapxi. Ukampiw q'al espiritualmentex ch'amaka, ch'amaka. Pero Diosax aka warawaranak tuq, aka angelanak tuqiw qhanti sapa tiempona, sapa iglesiana. Uka qhananwa Diosan wawanakapax ajllitanakax jakasipxi, kusisipxi, sirvipxi Diosaru, suyt'apxi arrebatamiento. Jisa. Jupanakax Diosar suykäwi, arrebatamiento suykäwiw, yast jupanakaxa samarxapxi, ikt'xapxi. Cuerponakapan jupanakax jiwxapxi, pero almapansti khaya sexta dimensión ukan jupanakax suyt'aski. Uka jach'a jakatatäwi, resurrección, transformación jupanakax mä ch'ipxtan, kunjamatixa qillqataxski ukham, jupanakax machaq cuerponi jaktanxapxan, jupanakaw nayraqat jaktanin machaq cuerpon, ukurkam jakirinakaw mä ch'ipxtan, machaq cuerpon tukuyatañänixa. Kunja nusparkañas. Entonces ukhamaxa, jichhax puriñ muntanwa paqallqu ángel mensajero. Niyawa jumanakarux parlt'anipxsma, aka paqallqu angelanakax Pablo, Ireneo, Martín, Colombo, Lutero y Juan Bislé. Jichhax paqallqu ángel mensajero khitïnsa? Jisa. Sutipaxa Reverendo William Marion Branham. William Marion Branham, jawkham sutininwa. Aka paqallqu ángel mensajero. William Marion Branham. Jupawa paqallqu ángel, aka paqallqu iglesiataki, Laodicea, uka tiempotaki. Jupax yuriwayataynawa 6 de abril de 1909, jawka marana, wal wal ist'am, 6 de abril de 1909. Jawka maran jupax yuriwayäna. Kawkhans yuriwayänxa, aka jilata William Marion Branham, kawkhans yuriwayänxa jupaxa. Jupax yurïnwa Estados Unidos markana. Kentucky sutini, jay uka estadona. Campos de Kentucky. Jay uka markan jupax yuriwayänxa. Mä pobre familiata. Jupan janchi awkipasti William Marion Branham, jupan janchi awkipasti Charles Branham satarakïnwa. Charles Branham. Uka Charles Branham jupan profesionapasti leñador. Jupax mä campesino chachänwa. Leñador. Taykapasti Ella Branham, jay ukham satarakïnwa. Ukhamaxa, ukhamawa Diosax aka yuqall wawitarux voluntadaparjama aka uraqiru khithani, yuriwayi, jisk'itatpach, naskan ukkhatpachaw yast Diosax mä jach'a qhanampi. Kawkhantix jupax yurkäna, mä jisk'a tawlanakat liq'thapt'at jisk'a utitan. Wali pobre kankañän aka familiax. Awkip taykapax. Jisa. Pero uka alwaw, nacimientop alwaw, Diosax mä qhana tuqi aka jisk'a wawarux qhanxatäna. Jay ukhamaw estudiapanxa qhanañchistu biografía de William Branham ukanxa. Entonces, paqallqu mensajero, Paqallqu ángel. Paqallqu iglesiataki, Laodicea iglesiataki. Ángel mensajero kasti, William Marion Branham. Jay ukham sutiniwa. Jisa. William Marion Branham. Jupasti janiwa jach'a estudiante chachäkänti, jupax simplemente mä campesinokïnwa Estados Unidos markan. Juparux Diosaxa paqallq maranïkis ukkhatpachaw parlaxayatayna. Diosax juparux sataynawa, janiwa machjayir umanak umätati, janiw cuerpom q'añuchätati, janiw cigarrillonak pitätati. Kunalaykutix mä jach'a trabajo utjan jumataki jach'äxat ukkhax. Jay ukhamaw Diosax parlxawayätayna. Mä quqana, mä jach'a thayax ch'amampi khiwtatayna, laphinakas, llaqanakas. Uka thaya taypit Diosax juparux parlxayäna, paqallqu maranïkän ukkhatpacha. Jisa, aka angelanakax, aka Diosan arunakap arsuri chachanakax ajllitawa Dios tuqit, horasaparu, tiempoparu, uñstapxañapataki, yuripxañapataki aka uraqxan. Ukat jupanakax jilsupxi como cualquier wawa, como cualquier chacha, yasta tiempopar horasaparusti jupanakaxa Diosan munañap tuqi, jupanakax Dios tuqit yatichjuta, wali suma qullana jayun jawt'ata, wawtist'ata, ch'ikhi kankañäni, mente de Jesucristo ukani, jupanakax yasta qalltapxi, jan asxart'asa, Diosan arunakapa qhanañchaña. Kunja kusisiñas. Jupanakaxa saraqtat iglesianakaru, saraqtat creyentenakaru, jupanakax kutxatayanipxi Diosan aruparu. Ukatwa jupanakax mä warawarjam qhantapxi. Ukatwa jupanakax ukatakiw khitanita como ángel mensajero. Kawkir evangeliotix qallta qalltanx Pablox predicanx uka pachpa evangelio predicañataki. Jisa. Diosan ukax voluntadapaw. Diosaw ukham muni. Ukhamaxa aka jilata William Marion Branham jupasti wali pobrezan jakasirïnwa. Janiw todavía jupax wali jach'a estudiantïkänti. Jupaxa séptimo grado ukkhakamakiwa escuelankana. Ve, ukax como primer grado de secundaria. Nayra tiempox, ¿no? Primer grado de secundaria ukkhakamaki. Janiw ni siquiera bachilleräkänsa. Diosax ukham personanakaruw waytasi. Ukham personanakaruw Diosax utilisi. Janit jiwasax yattanx Biblianx kunjamans apóstol Pedrox ni sutip jirmt'asiñs yatkänti. Pero jupanwa mä Diosan arkiri, Diosar sirviri, wali valiente chacha. Diosaw jupar usana. Diosaw jupar llawinaks churana, alaxpach reino llawinaka. Ve. Entonces ukhamaw aka jilata William Marion Branham jupaxa pobre familia taypin yuriwayi, janiwa jach'a estudionak uñt'kiti, pero sin embargo Diosaw juparux apti, según jupan munañaparjama, porque Diosawa yatichirins yatichiripaxa, Diosawa Qullan ajayuxa, kunjamatix Evangelio de Juan ukan qillqt'at. Qullan ajayu jutan ukaw yatichapxätam, ukaw amtayapxätam, sarakisa. Jisa. Entonces, grados honoríficos. Dios tuqit churat jilata William Branham juparu. Dios tuqit. Jilata William Branham ukasti phuqhañapänwa ministerio del profeta Elías, como cuarto Elías, maysatxa, según Malaquías capítulo 4, verso 5, qillqatan sixa, jupax uka qillqat phuqhañapänwa. Jilata William Marion Branham jupasti phuqhañapän maysatxa, Apocalipsis libron qillqata capítulo 10, verso 7. Como séptimo ángel mensajero a la iglesia de Laodicea. Janiw ukakit todavía jupax phuqhañapänwa ministerio de evangelista. Kunjamatix Diosan angelapax juparux comisionatayna. Ukasti 1 mayo phaxsina, 1947 uka marana. Lurañapataki, trabajañapataki, Diosan arup arsuñapataki como ministerio de evangelista, ¿no? Uk jupax phuqhañap maysat. Ukxaruxa jupax phuqhañapa como precursor de la segunda venida del Señor Jesucristo. Ukax Dios tuqit comisionataraki, mä jach'a nina wiskhalla, columna de fuego uksa tuqi. Khaya Estados Unidos markan, Río Ohio ukan, walja, walja creyentenak, taqi ukanak uñjapxän, jupanakapxän testigo kunjamas nina aqkirix saraqta nina alaxpachat, columna de fuego. Mientras jilata William Branham jupax bautizaskän, 17 creyentenak niy bautizan, uka jach'a qutan, Río Ohio sutin, ukasti año 1933 uka maran. Ukanwa, uka nina columnat mistsun arux, juman mensajemaxa, kunjamatixa bauticir Juanax, precursor de la primera venida. Jay ukhamarakiw juman mensajemaxa, precursor de la segunda venida. Kunja ukax nusparkañas. Ukhamaxa, jilata William Branham jupax phuqhañapänwa aka ministerionaka. Ukhamaxa, jilata William Branham jupaskiwa, paqallqu ángel mensajero, iglesia de Laodicea uka tiempotaki. Dios awkisay bendispan, jutir programanakanwa juk'amp palt'asichkañäni, aka paqallqu mensajero ukat. Horas tiempo purinxaraki, ukhamaxa Diosax bendispan istanwa, y jumanakaxa ist'asipkakim jutiri programanaka. Bueno, jutir sabadoxa nayax ch'usasiwa, janiwa jutir sabadoxa aka radiot mistunkañäniti, posiblemente yaqha jilatawa na lanti mistusinkaspa. A ver, ukx Diosaru jaytawaytan. De todas maneras, jumanakax ist'asipkakïtawa, suyasipkakïtawa. Pero hermano Lino, jupasti viajt'añaniw, viajt'añaniwa. Pero uksa tuqiru. Uksan walja, walja jilatanak kullakanakaw ist'apxi. Jupanakampi arumt'asiri, jupanakaru Diosan arunakapampi, servicio de culto ukanakan Diosar jak'achasiñataki. Diosax wakispan taqi ukanaka. Ukhamaxa, uka mä sabadokiwa jumanakampixañäni. Diosay bendispan, munat jilanaka, kullakanaka, walik ist'apxtax sasaw saniwayapxsma, jumanakan jilatam hermano Lino, Diosampikiya, Diosampikiya. Ukhamapan. Mä q'uchumpi tukt'awaxañäni. Mä suma jach'a kusisiñ uru purinini, taqi Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti.